Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Ilitum kadokave sitame penang an ajir kiding aphi puthot non Karbi lam kanarjan kiding mate full movie langpon-ik long daprangpo. Karbi Cinema, Nothengpi Production, L Jyoti Cine Production, Maino Records Presents ahin pen non Karbi lam kanarjan kiding semar pon-iklo mate bonta pon-iklo. Labangso lam kanarjan amen lake Parlin Parlo. Nanglitum komat amatsi labangso lam arjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglo, comments along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Labangso lam arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon-ik longji lake nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi lam kanarjan mate Karbi lam arjan along kacheparjan dun theknei abangphu abangphi atum lapen ke Karbi alunjir kelun theknei alunsepo atum akehai Bijoy Lekthe, akehai Prem Terang, akehai Crosswell Timung, akehai Gautam Terang, akehai Dilip Bey, akehaipi Malin Ingtipi, akehaipi Kiron Ingtipi, lapen ke akehai Vicky Langne. Labangso lam arjan along lunjir do-an kelundun alunsepo alunsepi atum amen lake nongnam chethangklong manpeng kedo Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo alunsepi atum, lunsepo Prem Terang, lunsepi Akangsha Enghipi, lapen ke lunsepo Bijoy Lekthe. Labangso lam arjan story lapen script ketok abangphu lake akehai Bijoy Lekthe lapen ke akehai Bapuram Ronghang. Labangso lam arjan editing lapen ke cinematography abangphu lake akehai Biggs Moirang. Screenplay lapen ke direction abangphu lake akehai Bijoy Lekthe. Labangso lam kanarjan along makeup artist abangphu lake nongnam chethangklong makeup artist abangphu akehai Ricky Teron. Labangso lam arjan pining aningkan Karbi Zonal Youth Festival mate Durga Puja aruisi release pon-ikji. Labangso lam arjan lang-ik mepikji lapen ke ilitum kadokave sitame ili Karbi lam arjan langdun-ik vek lonang. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson dak thaka video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pu-an-ik velo. Kardom.